Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sikwindaba ke ye-CAF Confederation Cup malunga neqela ke leKaizer Chiefs. Sinikhumbuze into yokubana ke amakhosi ngoku ajike imibombo ajongise phaa kwelaseThekwini eDurban, apho ke ayuqobisana khona neqela ke leZesco United. Abafana abadala ke badlalela phaa eMoses Mabhida Stadium ngecawe eMalanga. Baphulaphula ke amatikiti ke yi-R80 ke baphulaphula afumaneka phaa eCheckers naphaa eShoprite, kwindawo yonke ke baphulaphula ke ayawufumaneka na online, afumaneka ke amatikiti yi-R80 ke baphulaphula ke itikiti lokuya phaa kwi-CAF Confederation Cup ngecawe xa iKaizer Chiefs ke idlala phaa neqela leZesco United. Nawukhumbula into yokubana ke amakhosi lasithetha ngawo ke asuka phaa eZambia, asuka ibetha ke iZesco kokwayo ebetha phaa ngo-1-0 kwethelafoko phaa yinkwenkwenyana kwaPulemoti. Yabe ke iKaizer Chiefs phaa iyaphumelela, ina-4 points phaa ku-Group D apha ke kuma-group stages ke we-CAF Confederation Cup. Abafana abadala ke baphulaphula ke nawukhumbula into yokubana ke bebedlala phaa izolo, bedlala leqela ke lapha elibizwa ukubana ke iMorumo Gallants phantsi kwe-Betway Premiership. Abafana abadala bathe babe ke baphumelela phaa ngo-1-0, yababeka ke loo nto endaweni entle kakhulu phaa kwiligi lapha eMzantsi Afrika, bahlala phaa kuposition 2. Xa iKaizer Chiefs ke ezi zinto ikwazi ukuzibhalansisa kakuhle, ikwazi into yokubana ke iwine ngapha kwiligi, iwine nangapha apha kuCAF, into ethetha ukuthi abafana abadala ke bawube baqhuba kakuhle kakhulu, ngoba ke zombini ezi zinto ziyafuneka phaa eNaturena. Kaizer Chiefs imetshi esithathu le ibiwina phaa izolo. Nawukhumbula into yokubana ke iyawina ke betha ke iwina phakathi ke evekini ibetha phaa iGolden Arrows. Yahamba ke Kaizer Chiefs yabheka phaa eZambia, yobetha phaa iqela ke leZesco United, yabuya eMzantsi Afrika yazophumelela futhi phaa izolo ibetha phaa iMorumo Gallants. Kaizer Chiefs kuzo zonke ke zimetshi ke ihamba ngo-1-0 baphulaphula ke iKaizer Chiefs. Kodwa ke into ebalulekileyo into yokubana ke amakhosi noko ukhona umohluko, likhona ithemba. Nabalandeli beqela leKaizer Chiefs ngoku xa bebheka phaa emabaleni bobukela, yaphela laa nto uba yabe nexhala bengazi into yokubana ke ingabe iKaizer Chiefs izawuthini na. Wonke umntu ngokubethatha isikhwama sakhe ebheka phaa kumabala okudlala unethemba lokubana ke iKaizer Chiefs ngawajika amatye ke abezizonga, ngoba ngoku abafana abadala ngoku noko barhabule emfeneni, batshintshile indlela yokwenza. Noba ke abantu abaninzi bangagxobhagxobha ke bathethe kakubi, sawuthatha ngokuthi ke thina ke mhlawumbi bacaphukiswe loo nto iKaizer Chiefs iwina, ngoba ekugqibeleni bebevuye ngelaa xesha ke iKaizer Chiefs bekunzima. Abantu abaninzi kaloku awunolindela umntu osapota iPirates athethe kakuhle ngeKaizer Chiefs, des umzekelo. Unganolindela umntu osapota iSundowns athethe kakuhle ngeKaizer Chiefs, des umzekelo. Into ethetha ukuthi akho nto intle bawuze bayibone kwiKaizer Chiefs. Into ebalulekileyo apha, iKaizer Chiefs ize notshintsho, ngoba abafana abadala beke baphumelela phaa ngecawe xa bebetha iZesco United. Into ethetha ukuthi bayankqonkqoza, sebefaka unyawo ngaphakathi ke kwii-quarter finals ke ze-CAF Confederation Cup. Injalo ke baphulaphula ke iKaizer Chiefs ngoku ijike imibombo ijongise kwelaseDurban, apho ke bayodlala khona umdlalo kwe-CAF Confederation Cup neqela lapha eZambia iZesco United ke umlenze wesibini. Nawukhumbula into yokubana kumlenze wokuqala ubudlalwa phaa eZambia, apho ke iKaizer Chiefs ke yathi yaphumelela khona ngo-1-0. Baphulaphula ke akusoyam ndodwa, nani ndingake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.